Hello? Mama. My son, how have you been? I hope all is well. I'm fine. How is work? Work is there o. We are managing. Thank God. We thank God. You have not been calling again o. Hope there is no problem. Mama, it's not been easy o. It shall be well. It shall be well. Amen. My son, can you please send me 5,000 naira? The roof of our house is leaking, and I just need the remaining one for some other things. Please. Ah, Mama, I don't have. I don't have. If I have, I will send for you, but Mama, I don't have. Please. I don't have. It shall be well. Small, small, okay? God will provide. God will provide. Okay? Okay. I'll figure out something. Don't worry. Don't worry about me. Just take care of yourself. Okay? Bye-bye. Bye-bye. Hello? Hey, babe. What's up? Babe, you are not trying o. You are not trying at all. Uh-uh. What happened now? What is the matter? The 50,000 naira you say you sent for me today. I've not seen anything. You are not trying o. Oh, I forgot. I'm so sorry. Please, I forgot. You know what? I'll make it up to you. I'll double it. I'll send it right now. Okay, please. I'm so sorry. You double it? Yes, I'll double it. Huh? I love you. Mwah, mwah, mwah. So, are you still coming this weekend? Sure, sure. I'll come. Okay, no wahala. See you. Love you. Bye. Babe. My love. How far? The fool will send it. He said he will even double it. He has sent it. 100K. You know what? Come here. Let's go for round four. Mama Efe, see, just see from another perspective now. Eh? Ah! Papa Efe. So, this is how you are. Eh? What happened? Eh? Efe, this your father is a womanizer. Ah, Mama, that's small thing. That's why you are shouting. Eh? What if I now tell you that Papa brings different women home anytime you go to the market? Eh? But I pay you now. Papa, your subscription is over. Oh my God. You did not renew it now. You should be happy sef. I did not even tell her that you got one small girl pregnant. Eh? Papa Efe. Ah. Abeg, subscribe. Make we grow this channel together. Abeg. Hi, my name na Takpo, and today I wan just do small preaching with una about woman temptation and devil temptation. According to the Bible, e say, if devil tempt you, stand, resist am. The devil go do wetin? He go run. But the same Bible talk say, if woman tempt you, I repeat, if woman tempt you, my brother, run o. No go do say na you be man. My brother, run. Dey hear me so? Dem talk say a word is enough for the... No let me complete am. Ehen, before I forget, abeg, make una subscribe, abeg. Eh? Thank you. O Lord God of heaven, I bless this boy with the sickness of success. May the skyscraper of heavenly favor collapse on your head. O Lord in heaven, stab this boy. Stab this boy with the knife of riches and sentence him to life imprisonment in the eternal jail of success. Young man, can I hear an amen? Pastor, please close your eyes. Let me pray for you. Pastor, may the earthquake of happiness swallow you and your family. May the sea of miracle drown you and your family members in Jesus' name. Pastor, may the trailer and airplane of blessings jam and crush you and your family. You are mad. Ah ah, Pastor. Idiot. Wetin be this? You want to look fit. You want to look strong. You want to look like the guy you see in this flyer. It's simple. Just work out. Takpo. Takpo. Yes, Papa. Takpo, no be I dey call. Wetin? No worry. I'll go do am myself. One. One, two, three. Abeg, subscribe. Make we grow this channel together. Abeg. Papa Efe. Papa Efe. Look what I found in your pocket. What is that? See for yourself. Condom. Maclean. So? So now you sleep outside, abi? You go around and carry women. Eh? Mama Efe, please, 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 please. I don't have time for this, please. As you can see, I'm just coming back. Please, let me rest. Please. No wahala o. Rest. But I'm sure you know that what a man can do, a woman can do it better. Ah. What do you mean by that? Mama Efe. Mama Efe. What did she mean by that? Wait, wait. Get the chance to watch hilarious videos every week. All you have to do is subscribe. Let me listen to radio small, jare. We will be back after this commercial. Hey, hey, hey! I don come again. I say I don come again with the number one ogbonge herbal medicine from Dr. Igboko, wey dey cure COVID-19. This one no be play play o. This number one herbal medicine from Dr. Igboko no just dey cure COVID, e dey cure cough, catarrh, sore throat, cold, headache, pimples, eczema, lapa lapa, ulcer, pile, high blood pressure, low blood pressure, typhoid, malaria, and even fever. This number one ogbonge herbal medicine from Dr. Igboko wey dey cure COVID-19 na shikini price o. I repeat, na shikini price o. The small bottle na 200 naira. The big bottle na 500 naira. This one no be promo promo o. I repeat, this one no be promo promo, na fixed price. Unless say dollars increase o. Ehen. Hi guys, thanks for watching. Please like this video, subscribe and check out my other videos. Oh. Bros, ah ah, wetin you wan do? Takpo, comot for here. Eh? No, I no go anywhere o. Ah ah. Bros, wetin happen na? Ah, Takpo, I don tire. I don tire. Ah, I don tire, Takpo. Ah, Takpo, imagine me, me. Ah, God, God. Ah, Takpo, you know that my girlfriend, that me dey come here. Eh, Takpo, they invite me go wedding day for yesterday. As I reach there, Takpo, you no believe say na my babe, my girlfriend, na dey do wedding. But no be that one pain me pass, Takpo. No be that one pain me pass. Wetin pain me? Ah, my padi, my padi mo follow go secondary school. Man dey give money that time, if food money loss. That yellow guy, make dey come here, make don blow small. Takpo, you no believe say na my padi na dey wed my girlfriend. Jesus is Lord! Ah, Takpo, I don tire, I don tire. You dey mad? Make thunder fire you there. You no get sense. Chai! E be like say maggot dey your brain. Oh my God! Ah! Na you be the first person, eh? Because say your girlfriend leave you, now you wan kill yourself, eh? Ah! And you know say you dey owe me money. You wan just die like that, carry my money go, eh? E no go work o. E no go work, I swear. Eh, if you try am, I'll carry your body go give Baba Egbo. I'll dash am your body, make use for sacrifice. You no get sense. Because of woman, now you wan kill yourself, eh? Ah! Bros, you no try o. Wetin for dey plan how you go take do make you blow, so that next time wey dem see you, you go be like skyscraper for their eye. Dem no go reach your level. You dey say you wan kill yourself na. Kill yourself. You know, ah! Oh, boss, you know wetin happen? If you no kill yourself, eh, I'll carry that gun shoot you. Oh my God! You no get sense. You no get sense, eh? Ah! You know wetin go happen, eh? I'll give you two options. Hmm? You either drop that gun, or you do wetin you wan do, and I'll carry your dead body go give Baba Egbo. Make use am take please him gods for this year. Make I see how that your spirit wan take rest. Hmm? 'Cause I swear, eh, if I no do am, I no finish school. Ah, Takpo. So, which one e go be? Eh? Takpo, you no lie o. Sense dey for wetin you talk. Wetin go happen? I agree. I agree with wetin you talk. I no go kill myself again. You agree? You get luck. Uh-huh. So now, you know wetin go happen? Hmm? As I don save your life like this, eh? That money wey you dey owe me, e don double. Wetin? Abeg, subscribe. Make we grow this channel together. Abeg. Hmm? So, how is business? Fine, fine. We thank God. Where is this woman sef? Mama Efe. Sweetheart. Honey. Yes, I'm coming. Papa Efe. Hmm? So, you and your wife are still doing sweetheart, honey, honey? Oga Caretaker, you no understand. The thing is that for the past 10 years, I forgot my wife name. Hmm? I'm just using this sweetheart, honey, honey to cover up so that she will not find out. Because if she do, I'm dead. Ah. Wait, wait. Get the chance to watch hilarious videos every week. All you have to do is subscribe. Efe. Efe. Yes, Papa. Go and get me water. Papa, there's no water in the house, so. Hmm? Where's your mother? She went to the market. Eh, you know what? Go to Mama Kojo's shop. Buy one bag of pure water. Okay, Papa. See this boy. He did not even ask for money. Let me see how he get the pure water. Papa, here is the pure water. Ah, how did he get the pure water without me giving him any money? I have a plan. Efe, go to the kitchen. You will see that big blue cooler. Go and bring it. Okay, Papa. Papa, here is the cooler. Uh-huh. Go to Mama Kojo, tell him to fill this cooler with rice and meat. Hmm? But Papa. Efe, Oya, go to where I send you. Let me see how he will do it. A few moments later. Ah, Papa, here is the food. Ah ah. Ife, how did you get the food? I did not give you any money. I told Mama Kojo that you will pay her later. Eh? Ah, gbese. Wait, wait. Get the chance to watch hilarious videos every week. All you have to do is subscribe.